leidsime siit nüüd Mihkel Raua ja läheme uurime Mihkli käest siis, mis toob selle siia. Me oleme nüüd otse eetris, kõik on, läheb internetti, ma tahtsin teie käest... Ma olen telefoni ära peaks igal juhul, et peaks vigisema mul. Tahtsin, heliseb kaunist lihti. Tahtsin teie käest uurida, kas te valite kooli või on ikkagi tegu väikse valimiskampaaniaga? Mind on kutsutud siia osalema debatil, mis algab natuke vähem kui tunni ajapärast, mis puudutab Eesti hariduspoliitikat, kuna ma Tartu linnas... sotsiaaldemokraatide esinumbrina kandideerin, siis siia minu andmetel kutsuti kõiki erakondade esinumbrid haridusest rääkima ja see debatt hakkab õige varsti. Ja mis te arvate üldse sellisest messist, et see siin toimub? Fantastiline, on suurepärane. Mul on väga hea meel näha, et selline asi toimub ja olles ise nüüd Tartus praktiliselt elanud viimane enam-vähem pool aastat, on mul järjest rohkem ja rohkem toredaid avastusi ja kifte asju. Ma tean muidugi, et see hoone ja see asi siin asub ja ma olen enda mäletamist mööda siin vist ka esinenud. Ja loomulikult ka varem käinud erinevatel messidele väljapanekutel, aga see on väga tore, et nüüd asjad toimuvad ja loomulikult millal siis veel kui mitte praegu. Aga edu debatil! Tarvis, aitäh!